بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 355-нчи гьадис. Къуранны гьифз этгенлеге ва башына акъ тюк гиргенлеге Аллагьу Таала уллу болуп не айта? وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم. Аллагьу Таала сыйлай деп айта. Сыйлай бусурман адамны бусурман кюйде уллу болуп башына акъ гиргенлеге. وحامل القرآن غير الغالي فيه. Къуранны гёнгюнден уьйренип, Къуранны гётергенлер, ай, Къуран булан амал да этип, Къуранны да билгенлер ва гьатдан озмагъан деп айта. Гьали бир-бир адамлар бар, Къуранны билип, бар халкъдан бек билеген болуп, терен англап болмас йимик маъналарына да гирип, адамланы сомнениелагъа салагъанлар бар. Олар тюгюл. والجافي عنه, Къуранны ташлап къойгъанлар да тюгюл. Уьйренип, Къуранны билип, бар затны англап, амал да этмей, охума да охумай, олагъа абур ёкъ. Абур бар герти кюйде уьйренип Къуранны, Къуранны уьйренип ва шону булан амал этегенлеге. Дагъы да وإكرام ذي السلطان المقسط. Дагъы да Аллагьу Таала сыйлай пачаланы адилли болгъан деп айта. Адилли, справедливый пачаланы да сыйлай. Гьали бу Аллагьу Таала сыйлай деген сонг, о бизге дарс, о бизге дарс, биз де шолай уллу адамны гёрген заманда башына акъ гирген бусурман адамгъа айрокъда абурну этмеге. Гьатта о бусурман тюгюл буса да этме герек абурну. Англаймысан? Бусурман тюгюл буса, тек бусурман адамгъа дагъы да бек этме герек. Шолай, къардашлар. وعن عمرو بن شعيب, дагъы да гьадисге къарагъыз. 356. عن جده رضي الله عنهما. Булагъа Аллагь рази болсун экисине де. قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا. Бизден тюгюл деген гиччилеге рагьму этмейгенлер, языкъсынмайгъанлар ва уллу адамлагъа уллулугъуну сыйын этмейгенлер. Уллу адамгъа этилеген абурну билмейгенлер. Англадынгмы? حق كبيرنا, уллубузну гьакъларын деген. То есть бизден тюгюл дегенде, мен уьйретген ёлда тюгюл шо адам. Пайхаммар айта, мени суннатымны юрютеген адам тюгюл. Гиччилеге языкъсынма тарыкъ, рагьму этме тарыкъ, уллулагъа абурлама тарыкъ, сыйлама тарыкъ. Гелейик бир дагъы гьадисге. 357. وعن ميمون بن أبي شبيب رحمه الله أن عائشة رضي الله عنها مر بها سائل. Айшатны янындан бир тилейген адам юрюдю дей. فأعطته كسرة, огъар бир ашам аш берди дей, гесек аш. ومر بها رجل, шо Айшатны янындан бир дагъы гиши юрюдю. عليه ثياب وهيئة, оьзюню арив опуракълары да бар, оьзюню арив гёрюнюшю де бар. فأقعدته, Айшат олтур деп айтды дей о гишиге. Къара, олтуртду ону. فأكل فقيل لها في ذلك. О гиши ашама да ашады дей. Гьали мунда Айшат ярлы, байны айырагъан болдуму? Болмады. Иш ондан тюгюл, иш гьали гьар кимни оьзюне гёре иш тутмакъ. فقالت, айтды деп айта Айшат: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنزلوا الناس منازلهم. Инсанланы гьар кимни оьзюню ерине салыгъыз деп. Англашылдымы? Гьали гиччи яшгъа да, бир уллу гелген адамгъа да бир йимик аш бермейсен чи. Шону йимик болду. О адам аварасы ёкъ огъар. Бир гесек аш берсенг, шону да алып гете. Амма абурлу, сыйлы адамгъа оьзюне абурну, оьзюню сыйлагъан адамны сен оьзюнге сыйлайсан. لكن قال ميمون, бу башгъа хабарлар. Гьасили шолай. Гёрдюнгмю? Гьар кимни оьзюне гёре иш тутмакъ. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге буюрду, гьар кимни оьзюню ерине салыгъыз деп. Англашылдымы? Бир глава гелсе, бирден пача гелсе, яда устаз гелсе, алим гелсе, простой оьтюп барагъан адам да гелсе, барына да бир йимик отношение болмай деген затны айта. Англашылдымы? Бу биревню эсгик этмек тюгюл, гьар кимни оьзюню ерине салмакъ. Гьали алим адам гирип гелсе, алим адамны тёрге чыгъарып олтурта тюгюлмю? Аллагьу Таала сыйлагъан саялы шолайланы сен де сыйлайсан. Юртну къадиси гирип гелсе, эшик артда къоймайсан чы. Гел гьали деп шогъар абур этесен. Неге? Шо юртну агьлулары да абур эте шогъар. Шону абурламакъ булан татыву арта. А тийишли тюгюл адамны алимлерден де уьстге алып гелип салып къойма яраймы? Мажлисде, алимлени мажлисинде гелип бир жагьил адамны, бир затдан да англаву ёкъ адамны алып гелип буланы уьстюне салма яраймы? О да ярамай. Гьар кимни ерине салыгъыз. Шу гючлю далилдир шариатда бизге англатагъан шулай затланы. والحمد لله رب العالمين. شكرا، شكرا يا شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.